Ӟечбуресь, студиын Светлана Вахрушева, эфирын иворъёс. Удмуртилэн тӧроез Кияса ёросын ужаз. Со ёрос центрысь покчи классъёслы школае нылпи садлы инты висъянъя ӵектосэн тодматскиз но Карамас-Пельга гуртын выль фельдшерско-акушерской пунктэз усьтонэ пыриськиз. Александр Соловьёв нырысь Киясаысь покчи классъёслы школае вуылӥз. Татын нырысетӥ этажаз нылпи сад лэсьтэмын ни. Но покчиослы туннэ но интыос уг тырмо на. Группаос чакламлэсь тросэн люкамын. Соин ик ёрос администрация юртлэн кыкетӥ этажысьтыз но кӧня ке кабинетъёсты нылпи садлы висъян сярысь кичӧлтонэн потӥз. Элькун тӧро югдурен тодматскемез бере юрттыны мылкыдзэ вераз. Вуоно арын кыкетӥ этажын но нылпи сад луоз. С учётом на будущий год, в этом году мы уже хотя бы план включим, проектно-сметную документацию получим, чтобы договорились, да? Киясаысь Александр Соловьёв Карамас-Пельга гуртэ дыртӥз. Отын выль фельдшерско-акушерской пункт ӝутэмын. Дуно куноос, перепеч ческыт, туж ческыт. Как настроение? Выль ФАП интыяськиз гуртлэн шораз, вужез нылпи садын интыяськемын вал. Удьядиын 500-лэсь уно улӥсьёсыз, нуналлы быдэ 20 пала адями эмъюрттэт курыса вазиське. Нош кынмаса висёнъёс алян вакытэ 40-озь но вуылэ. Ноку но ӧй вал на милям больницамылэн аслаз интыез. То колхозлэн контораяз пичи гинэ улӥяз куинь кабинет вал. Собере оптимизация ортчытӥзы но усьтӥзы садике, садикысь группаоссэс пичиятӥзы. Но куке тырны кутскизы материнский капитал куинетӥ, кыкетӥ нылпи понна, да, нылпиос трос луизы, очередьёс но бадӟым. Соин ик депутатъёслы ми наказ сётӥм кылем выбор дыръя, что милемлы кулэ асьмелы медпункт. Александр Соловьёв эмпунктэ пыраз, пуштырлыкеныз тодматскиз, ӟечлыксэ дунъяз. Кардиограф, дефибриллятор, анализаторы для определения холестерина крови, иммунологический анализатор, глюкометр, портативный ИВЛ. Так что со вуж медпунктамы ӧй вал ай. Кияса ёросысь Карамас-Пельга гуртысь эмпункт гурт калыклы эмъюрттэт сётонэз ӟечлыкогес карон программая усьтӥськем тямысэтӥез ФАП луэ. Нош куарусён толэзе элькунамы ваньзэ-вылзэ 25 сыӵе фельдшерско-акушерской пунктъёс усьтӥськыны кулэ на. Юргис Алексеев, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь куд-ог каръёсын шуныт сётон сезон усьтӥськиз. Нырысь ик сое шӧдӥзы Глазовын улӥсьёс. Отысь нылпи садъёсы но школаосы шуныт вуиз. Чакланъёсъя, арня пумозь Удмуртилэн уйпал шоркараз вань юртъёс шунтӥськыны кулэ ини. Шуныт сётон сярысь пуктэтъёссы потӥзы толон Ижкар, Воткинск но Сарапул администрациослэн но. Туннэ ини мерлыко объектъёсы шуныт сётыны кутскизы. Арня ӵоже 80 процентаз улонниосы, нылпи садъёсы, школаосы но эмъяськонниосы шуныт вуыны кулэ. Можгаын шуныт сётыны кутскозы 15-тӥ куарусёнысен. Ижкар тыметэз чылкытатонъя ӵектос туэ йылпумъяське. Отысь сумедзэ поттон, ярдуръёссэ юнматон ужъёс 2014-тӥ арысен нуиськизы. Ваньзэ-вылзэ отчы ӝыны миллиард манет пала уксё кутэмын. Ог 400 миллионэз федерациысь субсидиос. Со сярысь журналистъёслы ивортӥз инкуазез утёнъя но инкуазь узырлыкъёсъя министр Александр Нестеров. Министрлэн кылъёсызъя, Иж тымет чылкытгес луиз. Лызо-вожо вутырынъёс та арын мийым сярысь ог кык поллы синӥзы. Нош тужгес но трос соос пусъемын куинь ар талэсь азьло. Миллилитрлы 2 миллион пала клеткаос. Нош туэ гудырикошконэ лэсьтэм эскеронъёс 600 сюрс клеткаосты сяна ӧз шараялэ. Гужем туэ пӧсь ке но вал, лызо-вожо вутырынъёс ӧз алялэ. Озьы ик вуын ӧжытгес металлъёсыз но луизы, кылсярысь, алюминиез но железоез кӧня ке процентлы кулэсмизы. Шаерысьтымы ӧнер сётонъя дышетсконниосын азьланьтӥське приёмной кампания. Мугез — дышетскисьёсын тырмытымтэ группаос. Туннэ элькунысь училищеосын, техникумъёсын но колледжъёсын трос буш интыос вань на. Тырмытымтэ группаос гурт возёс, лэсьтӥськон но вузкарон удысъёсъя. Ӧнер басьтыны мылкыд карисьёслэн кык толэзь дырзы вань на. Тут два рычага. Один рычаг диапазонов, один рычаг именно коробки передач. Кирилл Семёнов та дырозь трактор кабинаын атаез вӧзын гинэ пукылӥз, нош али со ачиз руль сьӧры пуксьыны дасяське. Палэнысен адӟем но кылэм тодон-валанъёссэ со куинь ар ӵоже дышетсконниын муромытыса, вордскем гуртаз возёссэ ӝутыны бертыны малпа. Мыным яра машинаосын турттыны, лэсьтыны соосты. лашкиняны соосын. Мынам папае ветлӥз машинаен, эшъёсы ветло, мынам но потӥз мынэме. Трактористъёсын ӵош арня ӵоже парта сьӧрын пукем бӧрсьы практика занятиосы пырисько вуриськисьёс но сиён пӧзьтӥсьёс. Екатерина Миронова куинетӥ курсэ выжиз. Туннэ со ческыт шыд пӧраны быгатэ ини, азьпалан аслыз ачиз чурытгес куронъёс пуктэ. Мынам потэ дышетскеме ӟечгес, кызьы ке сиён пӧраны, вандылыны ӟечгес быгатыны шуыса. Та ӧнеръёсъя группаос туннэ тырмытэмын. Чакламлэсь ӧжытгес дышетскисьёс мукет ӧнеръёсъя. Оглом гурт но сиён-юон поттонъя удысъёсысь ӧнерчиосты дасясь дышетсконниын таиз арлы висъям 224 инты пӧлысь туннэ 30-лэсь ятырез буш. Милем ог-огмы мастер общестроительных работ, мастер отделочных строительных работ, вузкарисьёс ог-огмы милем, 34 инты пиналъёсын тырмытымтэ. Со понна ик ми со пиналъёсты витиськом, малпаськом, соос лыктозы но дышетскозы. Техникумын дышетскыны мылкыд карисьёсты витё 25-тӥ шуркынмонозь. Озьы ик приёмной кампания азьланьтӥське элькунысьтымы мукетъёсаз но ӧнер сётонъя дышетсконниосын. Туннэ укмысэтӥ классэз йылпумъям нылпиосты пӧртэм ӧнеръёс басьтыны витё. Со пӧлын зоотехник, агроном, лэсьтӥськон удысын ужасьёс. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кун Думаысь депутатъёс водительлэсь правозэ 16 аресысен сётъяны ӵекто. Сюресъёс вылын мынон-ветлонэз кышкыттэмлыко радъянъя катэ воштонъёс пыртыны дэмлало Кун Думаысь дышетонъя комитетысь депутатъёс. Ӵектосъя, 16 аресъемъёс нимаз категориен право басьтозы но машинаен нуллыны быгатозы. Но солэн вӧзаз азьпал пуконын Б категориен правоен но куинь арлэсь трос стажъем быдэ вуэм мурт луыны кулэ. Сыӵе мурттэк руль сьӧры пуксемъёс 2–2,5 сюрс манет штраф тыроно луозы. 16 аресъемъёслы чаклам категориен ветлыны луоз быдэ вуытозь. Кат ӵектослы пумит луисьёс ӧжыт ӧвӧл, соин ик пыртэмын луозы-а катэ выльдӥськонъёс, тодмо ӧвӧл на. Гурт предприятиосты куашканлэсь утён понна та уже пыр-почгес пыриськыны кулэ ёрос администрациос. Таӵе ӵектонзэ вера Удмуртилэн Кун Кенешысьтыз депутат, парламентысь агропром огъетъя ялан ужась комиссилэн ёзчиез Валентин Владимиров. Гурт предприятиос понна секыт сётӥськизы 2008–2009-тӥ аръёс. Соку арлы быдэ дасоосын возёсъёс куашказы. Уноез соос киултэмын но дунтэмен вузамын вал. Али югдур ӧжытак тупатскиз, нош куашкан калэ вуэм предприятиос вань. Соосты тустаз карыны сётонтэм понна та уже рос-просгес пыриськыны кулэ ёрос администрациос, лыдъя депутат. Соос лябӟем возёсэз кӧня ке ар ӵоже чакласа возьыны, палэнысь ужбергатӥсьёслэн пыремзылэсь утьыны кулэ. Со уже мед пуктыса отчы аслэсьтыз адямизэ, ин басьтыны туртӥз со хозяйствоез. Куинь арлы аренда, ньыль арлы, вить арлы, может, в аренду сётыны, чакланы, кызьы со адями пӧрмытэ со гурт ужез. Куке гурт ужез адӟиське, что пӧрме солэн, озьы-а, солы сётыны уже, может, уже на постоянно, куке адями аслэсьтыз коньдонзэ понӥз, сюлэмзэ понӥз, йырвизьзэ понӥз отчы, со уже ноку но со гурт калыксэ уз кушты ни. Москва улосын Россиысь паралимпиецъёслэн ӵошатсконъёссы ортчизы. Отчы Бразилие Паралимпиадае мынымтэ 2060-лэсь ятыр спортсменъёс пыриськизы. Палазы вал улосчиосмы но. Ӵошатсконъёс ӟеч радъяськизы, паралимпиецъёс уно рекордъёс пуктӥзы. Шуг-секытъёс шоры учкытэк, соос ӟырдыт мылкыдын ужало. Ньыль ар ортчыса, одно ик Паралимпиадае мынон но вормон, шуо. Туж шумпотӥсько, что милям пиналъёс Серёжа Пудов, Аслан Гильмутдинов, соослэн умой настроениоссы вал, учкисько, соосын вераськи, соос шумпотӥзы, что мон вуи, мон ачим но шумпотӥ, адӟи соосыз, кыӵе соос дасяськизы, кыӵе соос чебер, соосыз дӥсязы, кыӵе соос, ну, кыӵе вань, сыӵе ик вань соос, кыӵе, сыӵе ик кылизы, со мынам Надежда Пушпушеваез пумитаським тоже, солэн со куинетӥ Паралимпиадаез луысал ни. Таин ваньмыз. Нуналды чакламдыя мед ӧръяськоз. Ӟеч луэ.